Плита ҫинче сар ҫӑмарта ҫатмара ҫатӑртатма пуҫларӗ. Кил-ҫуртра коферен тухакан ырӑ шӑршӑ сарӑлма пуҫларӗ. Телевизор экранӗсем ҫинче вара ҫӗнӗ кун кӑларӑм пуҫланать. Хӑвӑрӑн алӑ айӗнчи пультсене айккине илсе хурӑр та тепӗр ҫур сехете пирӗнпе пӗрле ирттерӗр. Салам пултӑр сире! Вӗри юнлӑ та хастар чӗреллӗ, ҫав вӑхӑтрах сӑпай та ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем. Чӑваш Ен наци телевиденине пӑхатӑр эсир. Эфирта «Ҫӗнӗ кун» кӑларӑм. Программӑна яланхилле ертсе пыраканӗсем чӑваш чиперкки Ксения Алексина. Анчах мар, тата чӑваш чунлӗ маттур каччӑ Евгений Григорьев. Паян май уйӑхӗн 24-мӗшӗ эрне кун. Ксения, нивушлӗ ӗҫ эрни вӗҫленсе те пырать? Тӗлӗнсе каймалла. Нивушлӗ кӗтсе илтӗмӗр-ши эпир канмалли кунсене? Но маншӑн, тӗслӗхрен, Ксения, эрнекун вӑл чи юратнӑ кунсенчен пӗри. Ну, сирӗн те ҫаплах пулӗ тесе шутлатпӑр, телекуракансем. Саншӑн вара, Ксения, чи юратнӑ кун мӗнли-ши? Май уйӑхне илес пулсан кашни кунӗ юратни маншӑн. Акӑ тӗслӗхрен вӑраннӑ-вӑранман чӳречерен пӑхрӑм та Женя епле илемлӗ тавралӑх. Ҫутӑ симӗс газонсем ҫинчи сап-сарӑ чечеккисемех мӗне тӑраҫҫӗ. Шап-шурӑ чечеке ҫурнӑ улмуҫҫисем, ҫӗмӗрт, сирень пирки каламастӑп та. Эх, Женя, пурӑнас килет. Эсӗ вара, Женя, вӑрансан ҫавӑн пек улшӑнусене куратӑн пуль-ха? Курмасӑр, Ксения, ак тӗслӗхрен, паян ирхине урама тухрӑм та ҫутӑ туйӑмпа, тулли кӑмӑлпа, варкӑш ҫилпе илсе килнӗ илемлӗ чечексен шӑршипе киленсе пыратӑп та хайхискер машина патне ҫитеспе пик-пик туса уҫрӑм кӑна, пӑхатӑп та манӑн машина умӗнче те, машинапа ҫумӑн та тепӗр машинасем лара параҫҫӗ. Мӗнле тухмалла, пӗлместӗп. Вара кун пек Женя ӗҫе ӗлкӗрмесен те пулать вӗт-ха. Паллах. Вара мӗн турӑн-ха малалла? Мӗн вара? Лартӑм 10-15 минут хуҫисем тухса ҫул уҫиччен. Ох, сивӗ кунсем вӗҫленни телекураканӑмӑрсем аван паллах. Анчах та ҫулла ҫывхарса пынипе тан хула урамӗсенче, ҫурт картишӗсенче ҫӑмӑл машинасен шучӗ ӳснине эсир те сисрӗр пуль-ха. Ну, чӑнах та, Женя, ирпе ӗҫе кайнӑ сехетсенче тата каялла таврӑннӑ хушӑра пробкӑра ларнӑ чухне уйрӑмах сисӗнет ҫакӑ. Унсӑр пуҫне парковка ыйтӑвӗ те кунран-кун ҫивӗчленсе пырать, Женя. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех тепӗр сюжетра пулӗ. Курса илер-ха пӗрле. Кашни ҫурт таврашӗнче машинӑсем лартма ятарлӑ вырӑн уйӑрнӑ. Пурин валли те вырӑн ҫитмест. Анчах ҫакӑ саккуна пӑсмаллине пӗлтермест. Район администрацийӗн ӗҫченӗсем саккуна пӑсса лартнӑ машинӑсене фотоаппаратпа ӳкерчӗҫ, администрацине килмелли пирки хут хӑварчӗҫ. Саккуна пӑсакан водитель тӗлӗшӗпе протокол ҫыраҫҫӗ. Ку протокола кашни юнкун 13 сехет те 30 минутра администраци ӗҫченӗсем пӑхса тухаҫҫӗ. Машина хуҫисене ҫак ларӑва йыхравлаҫҫӗ те. Саккуна пӑснӑ водителе асӑрхаттарма е 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи пӗрремӗш ҫурт таврашӗнче лару-тӑру уйрӑмах йывӑр. Кунта банк, лавккасем тата чылай организаци вырнаҫнӑ. Ҫуртӑн картиш ҫук, ҫавӑнпа та кунта вӑй хуракан тата ӗҫпе килекен водительсем машинӑна ӑҫта лартмаллине пӗлмеҫҫӗ. Ирӗксӗрех ҫерем ҫине лартма е ҫул ҫинчех пӑрахса хӑварма тивет теҫҫӗ. Район администрацинче ӗҫлекенсем кун пек водительсене штраф тӳлеттернипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ, лару-тӑрӑва татса памалли майсем шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, машинӑсем валли хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Ленин районӗнче иртнӗ ҫул 70 адреспа парковка тунӑ. Унта 605 машина вырнаҫма пултарать. Ку ӗҫе кӑҫал та тӑсӗҫ, пӗтӗмпе 19 картишӗнче ятарлӑ лапамсем тӑвӗҫ. Тепӗр 150 машина валли вырӑн пулӗ. Пӗр паллакан ача Сергей хӑйӗн балконӗнчен кӳршин машинине вӑрласа кайнине курсан ҫухалса кайман хайхискер. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, вот ҫав ача вӑр-вар кӑна маттурскер ҫӳлтен аялалла чупса аннӑ та ҫын йышӑниччен ҫав пушӑ парковка вырӑнне йышӑнса хунӑ. Ну, маттур та вара ҫухалса кайман пирӗн каччӑ. Ну, кӳрши вара мӗскӗн. Мӗн тӑваян ӗнтӗ. Манӑн тепӗр паллакан вара пӗр чӑнкӑ машина туянтӑм тет. Халь ҫӳретӗп тет, никам та чармасть тет. Ӑҫта чарӑнас килет, ҫавӑнта чарӑнать, ӑҫта ларас тет, ҫавӑнта лартать машине. Ку анчах-и-ха. Кунсӑр пуҫне кирлӗ ҫӗре ҫитет, анчах вырӑн пушатса та параҫҫӗ мана тет ыттисем. Мӗнле вӑйлӑ машина вара вӑл ку. Ну, эп шутланӑ тӑрӑх, Женя ку пӗр-пӗринпе X6-мӗш пуль-ха. Ну, ҫиччӗмӗш мар-и? Пӗлмерӗн. Lexus е Хаммер. Lexus та мар, Хаммер та мар. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ку паллакан туяннӑ машина эвакуатор иккен. Ну, калан та эс, Женя. Чӑнах та, Тонус студи хӗрӗсем пире паҫӑртанпах кӗтеҫҫӗ. Апла пулсан, хисеплӗ телекуракансем, иртӗр патнерех, зарядкӑна пуҫлар. Сывлӑх сунатӑп. Илемлӗ те яштака пӳ силлӗ пулас килет те, апла пулсан ирхи кӑларӑма пӑхӑр. Пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ хусканусем тума вӗренӗр. Пӗрремӗш хускану. Урасене ҫӗклетпӗр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ тепӗр ури ҫине. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ тепӗр хускану эпир хырӑм ҫинче тӑватпӑр. Хырӑмпа мечӗк ҫине выртатпӑр, урасене ҫӳлелле ҫӗклетпӗр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Тепӗр урипе. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ эпир хырӑма хытармалли хускану тӑватпӑр. Мечӗк ҫине ҫурӑмпа выртатпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Халӗ вара эпир ҫурӑма тытса илейратпӑр. Пӗр, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк. Халӗ эпир мечӗк ҫинче ларса сиксе канса илетпӗр. Паянхи ирхи зарядка вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен. Женя, пӗлетӗн-и, ирхи зарядка тӑвакансем ыттисенчен 100 хут ытларах пурӑнаҫҫӗ тет. Илтнӗ сана? Эп тата ҫакна илтнӗ. Зарядка тӑваканнисем зарядка туманнисенчен 100 хут сахалтарах вилеҫҫӗ тет. Ну, ку ӑнланмалла да ӗнтӗ. Ма тесессӗн, вот Ксюша хӑв пӑхса ил, зарядка тӑваканнисем зарядка туманнисенчен 100 хут сахаллӑнрах-ха та ӗнтӗ вӗсем. Ҫавӑн пек сахалрах. Вот тӗслӗхрен, Ксюша, пӑхса ил-ха, ҫавӑнта куратӑн-и? Пӗр сарӑ хӗр пӑтӑ ҫисе ларать. Тонус студипе пӗрле вӑл тӑрса зарядка тумарӗ. Тумарӗ. Вот, Женя, эс ҫавӑнта экран умӗнче кофе ӗҫсе ларакан каччӑна куратӑн-и? Ҫавна-и, ҫавна-и? Ҫавна. А, ага, куратӑп. Вот ҫавӑ иртнӗ эрнере, тӗрӗсрех каласан, ку эрнере пӗрре те тренажер залне каймарӗ. Мӗн пытармалли? Ҫамрӑк чух, шӑмшак аптраман чух шутлатӑн-им ун ҫинчен? А тепӗр тесен, спортпа туслисем те пайтах чӑвашсен хушшинче. Ну, тесе шутлас килет пирӗн. Тен, хула урамӗсенче тухса ыйтса пӗлер мар-ши чӑвашсенчен мӗнле спортпа туслӑ вӗсем? 14 ҫул уже лыжной гонкипе заниматься тӑватӑп. Эпӗ волейбол выляма юрататӑп. Шкултанпа халь те вылякалап. Ну, питех мар, но вылякалап. Вӑхӑт ҫуккипе выляма ҫӳреймест вара. Чӑвашла кӗрешӳпе. Чӑвашла кӗрешӳпе вӑл вид спортпа эп уже ултӑ ҫул, ҫичӗ ҫул, наверное, кажется, вроде уже кӗрешӳпе занимаюсь. Чайвалапа питӗ кӑмӑллап чайвалнӑ. Ҫитӗнӳсем Чӑвашра, Российӑра призовой вырӑнсем, мастер спорт тултарнӑ давно ҫамма япалапа вот. Очень даже ҫав сывлӑха пулӑшать ҫамма, вот, очень даже советую ҫав япалапа заниматься тума. Эпӗ вольно борьбапа 10 ҫул заниматься тӑвап. Вот, Женя, кала-ха, эсӗ вара мӗнле спортпа туслӑ? Эпӗ-и? Мӗнле спортпа туслӑ-ха эпӗ? Ну, кашни кун ӗнтӗ, Ксюша, вӑраннӑ-вӑранман ура ҫине тӑратӑп та, куҫсене сӑтӑркаласа илетӗп те и пуҫлатӑп. Шахматла выляма. А пире вара телекуравҫӑсемпе интереслӗ. Эсӗ вара, Ксюша, мӗнле спортпа туслӑ-ши? А ну, пире хӗрсене ку енчен ҫӑмӑлрах. А, мӗнпе ҫӑмӑл-ха сире? Эпир спортпа туслӑ каччӑсене тупса яратпӑр та юнашар пуканесемпе кутса ҫӳретпӗр. Пуканесемпе кутса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Вот хӗрсем. Сӑмаха май, пӗр ҫамрӑк хитре хӗрарӑм урамра пӗр каччӑпа паллашнӑ-паллашман ҫакскерне килне чӗнчӗ тет. Лешӗ мӗн? Ыр хыпар хаваспах каять кун патне. Килне. Кӗнӗ-кӗмен хӗрарӑмми ҫак яша кӗпине хывма ыйтать тет. Мӗн тесе шутлатӑр? Хаваспах хывать ку. Салтӑнать те йӑл-йӑл кулса пӑхса илет майра ҫине. Вот. Вара, вара, вара. Вара, вара. Вара майри тепӗр пӳлӗмре компьютерпа выляса ларакан ывӑлне чӗнсе илет тет те. Кур, ывӑлӑм, ирсерен зарядка тумасан ҫакӑн пек ырхан та хытанка пулатӑн, тесе калать тет. Ну, интереслӗ, Женя. Ҫавӑнпа та ачасем манса ан кайӑр, компьютер аван виҫине пӗлсен, анчах спортпа туслӑ ачасем пурнӑҫра та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Чӑн та, ыран-ҫке-ха шкул ачисен кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗн юлашки шӑнкӑравӗ иртӗ. Вӑй парса вӗренмелли тепӗр кун анчах тӑрса юлчӗ. Хальлӗхе вара шӑпӑрлансене экрансен умнерех чӗнер. Чӑвашла мультфильмсем пирӗн, шел пулин те, самаях мар. Ҫавӑнпа та Маугли патнех джунглине ҫитсе килер-ха. Мӗн хӑтланатӑн эс, Маугли? Эпӗ унӑн тирне сӳсе илес теместӗп-иҫ. Мӗнле калаҫатӑн эс? Шӑпрах эс, тимӗр алӑ. Вӑл ҫапах та этем Ага! Шерхана тытас тенӗччӗ-и? Хатхи лекнӗ! Ха-ха! Ӑсчах хатхи! Ох, хатхи! Эп пулӑшап сана! Мӗнех тӑвайӑн эс, Маугли? Акӑ-мӗн! Намӑс, намӑс! Маугли бандерлогсенчен кая мар, лианӑсем тӑрӑх чупать! Намӑс! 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 Тавах, Маугли! Вӑл пире те вӗрентет. Аса илтерер-ха, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ кун кӑларӑм. Программӑна ертсе пыракансем Чӑвашсен илемлӗ те маттур каччи Евгений Григорьев. Тата Ксения Алексина. Ну, тавах, Женя, ырӑ сӑмахсемшӗн. Сире тав, сире тав, Ксения. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗн вара Шупашкарта иртекен кинофестиваль малалла тӑсӑлать. Мӗнле тӑсӑлать? Хӗрсе кӑна пырать-ха ӗнтӗ вӑл. Халӗ эпир сире, пирӗн корреспондентсемпе пӗрле ҫак кинофестивале килсе ҫитсе курма йыхравласшӑн. Кайса пӑхар-ха. Кӑҫалхи фестиваль фильмсемпе самай пуян. Малтанхи виҫӗ кунра 20 ытла картина кӑтартнӑ. Унсӑр пуҫне паллӑ актерсем, режиссерсем тӗл пулусем, мастер-классем ирттереҫҫӗ. Конкурсри 12 картинӑран ҫурри пысӑк экран ҫине тухнӑ та ӗнтӗ. Вӗсен йышӗнче «Доктор», «Все ушли», «Пустой дом», «День учителя», «Счастливчики 60-х», «Аварийное состояние» картинӑсем. День учителя тӗттӗм комедия. Режиссерӗ те, сценари авторӗ те Сергей Мокрицкий. Тӗп герой шкул учителӗ Афанасий. Вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Хӑйӗн лекцийӗсенче Есенинӑн палӑрман сӑвӑ йӗркисене вуласа шиклентерет ачисене. Килӗнче вара малтанхи юрату пирки ҫивӗч сюжетлӑ роман калӑплать. Музыку потише можно сделать? И вообще, зачем она орет, если вы в ванной? Доктор. Пурнӑҫри чӑнлӑха сӑнланӑ драма. Режиссерӗ Владимир Панков, тӗп сӑнар Андрей, вӑл хирург. Хӑй ҫинче Раҫҫей чӑнлӑхне туйнӑ вӑл. Пациента ҫӑлма медикаментсем те, хатӗрсем те пулман, пӗртен-пӗр чухлава шаннӑ. Кашни кун вӑл паттӑрлӑхпа палӑрать, условисем ҫук ҫӗртен ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлать. В преферанс играешь? А, играю. А, пятый. Конкурсри фильмсемсӗр пуҫне хула ҫыннисем ытти интереслӗ картинӑсемпе те киленӗҫ. Хальлӗхе сенкер экран ҫине чылай фильм тухма ӗлкӗреймен. Вӗсен шутӗнче «Танец Дели», «Море», «Олимпийская деревня», Майӑн 24-мӗшӗнче каҫхине Игорь Таланкинӑнне тӑватӑ фильм курма май пулӗ. Ачасем валли вара кашни кунах мультфильмсем, юмахсем кӑтартӗҫ. Наци библиотекинче те интереслӗ пулӑмсем. Пысӑк экран ҫине автор киновӗсем, Кӗске метрлӑ фильмсем вак халӑхсене сӑнлакан картинӑсем тухаҫҫӗ. Владимир Козлов режиссер Беларуҫрен хӑйӗнпе пӗрле тӑватӑ документлӑ тата илемлӗ фильм илсе килнӗ. Мускавран килнӗ хӑнасем Шупашкар кураканӗ пысӑк экран ҫинчен кино пӑхма юратнине палӑртаҫҫӗ. Зал лӑк тулли пулин те ура ҫинче тӑрса куракансем кино вӗҫленмесӗр залтан тухса каякан пулман. Вот, Женя, итле-ха, мӗнле шутлатӑн, пирӗн хӑҫан та пулсан чӑваш киновӗн хӑйӗн фестивалӗ пулма пултарать-и? Ман пултӑр. Ман пултӑр, Ксюша. Вот пирӗн чӑвашсен Владимир Корсаков, Вячеслав Оринов, Валерий Иовлев пек режиссерсем пур чухне Хамӑр тӑрӑшсан, турри пулӑшсан пулатех пуль-ха. Ну, ун пек пулсассӑн, Женя, эсӗ мана савӑнтаратӑн. Вот чӑвашла кино пӑхса илмеллех вӑхӑтне тупаймастпӑр пуль хальлӗхе. Анчах та кӗске кулӑшла сюжет курса илме чӗнер-ха хамӑр кураканӑмӑрсене. Мӗн шутласа тупрӗ-ши хальхинче пирӗн Ксюша? Ку ӗнтӗ, Женя, саншӑн та хисеплӗ телекуравҫӑсем сирӗншӗн те вӑрттӑнлӑх пултӑр. Пӑхса илер-ха эппин. Свисток. Атя, атя. Квадрдос. Так. А? Погон. Картурка? Картур. Тӑватӑ карт паҫатмалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Туртмас вӗт-ха, туртмас. Мӗн тумалла, кала-ха. Туртмас, а? Мӗн тумалла, а? Мӗн тӑван ӗнтӗ? Мӗнех тӑвайӑн? Нимех те тӑваймӑн. Женя, пар-ха та. Ҫӑкӑрпа пӑхатпӑр ярса. Ҫӑкӑрпа час ярса пӑхатпӑр. Алло, шеп, ҫӑкӑрне ҫисе ятӑм ҫав. Ҫисе ятӑм? Чуста пар, анне пире чуста пачӗ вӗт-ха. Ҫӑрса пачӗ. Алеш, эп, эп чустине те ҫисе ятӑм. А кукуруз бондюэль илсе килнӗччӗ, карп тытмалли. Куккурус бондюэльне те ҫисе ятӑм. Апла пулсан ме, омансене те ҫисе яр та киле каяр. Леша, бон, бон, бондюэль тухать. Бондюэль тухать, Леша. Выляканӗсем чӑвашсен маттур та пултаруллӑ ывӑлӗсем Евгений Григорьев тата Алексей Московский пулчӗҫ. Тавах, тавах. Ку сюжета ӳкернӗренпе те курманччӗ-ха. Тавах сана, Ксюша, пӗлтӗрхи ҫуллана аса илтертӗн мана. А, ну, Женя, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, ку Турци мыскарисем анчах мар ятлӑ дискран. Ҫапла вӗт ҫав? Чӑнах та, чӑнах та, Вот питӗ те. каласа пар-ха, ну, унта эп дискне пӑхрӑм та, интереслӗ самантсем, паллах, нумай пулчӗҫ. Вот мана чи кӑсӑкли, мӗнле ӳкертӗр, каласа пар-ха. Ксюша, хисеплӗ телекуравҫӑсем, акӑ черетлӗ кӑларӑмсенче калаҫмалли темӑсем те пиҫсех пыраҫҫӗ пирӗн. Паянлӑха вара Ҫӗнӗ кун программӑна вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫывхарчӗ. Чӑнах та, юлташсем, сирӗнтен сывлашас килмест пулин те, анчах та шел пулин те пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Чӑваша телейлӗ пулма нумай та кирлӗ мар. Чӑнах та нумай кирлӗ мар, юлташсем. Телейлӗ пулас тесен ҫулталӑкне пӗрре канма кайса килмелле. Уйӑхне пӗрре чӑваш эстрада концертне кайса курмалла. Эрнере пӗрре мунчана кайса килсен ҫитет. Кунсӑр пуҫне кашни ир ҫӗнӗ кун кӑларӑма пӑхас пулать. Хисеплӗ телекуракансем, эпир сирӗнпе сывлашмастпӑр, эпир сире тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Иҫӗм ҫырлине.